Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol 1. Darganfod natur pwyntiau arhosol. O'r cyflwyniad blaenorol, dyma beth wnaethon ni weld. Mae 3 math o bwynt arhosol. A pwynt arhosol yw lle mae'r graddiant y gromlin yn 0. Mae A dyn ni, mae B dyn ni, a mae C dyn ni, lle mae'r graddiant yn 0. Uchafbwynt yw A. Uchafbwynt lleol caeth, mae'r ffwythiant yn gynyddol un ochr ac yn lleihol yn negatif yr ochr arall. Ni hefyd yn galw fe'n pwynt maximum. Wedyn mae dyn ni B sy'n isafbwynt. Isafbwynt lleol caeth. Mae'r ffwythiant yn leihol un ochr yn negatif ac yn gynyddol ar ochr dde. A wedyn, a pwynt minimum yw hwnna hefyd. A wedyn mae gyda ni C sy'n pwynt ffurfdro arhosol. Byddwch chi'n dod ar draws rheini yn A2. Mae'r ffwythiant yn gynyddol i'r ochr dde, mae'n cynyddu, mae'n positif yr ochr dde, ac yn parhau yn gynyddol ochr chwith ac yn gynyddol ochr dde. Neu'r ffordd arall o gwmpas. Ydych chi gael pwynt ffurfdro yn dod lawr a lawr. Lawr, fflat a lawr. Ar gyfer bob un mae gan y gromlin graddiant 0 yn y pwynt arhosol. Felly yn B, mae graddiant y gromlin yn 0, C, mae graddiant yn 0 ac A, mae'r graddiant yn 0. Dych chi'n gweld bob un yn ei tro. Ar gyfer A, ni wedi chwyddo lan y graff ar gyfer y pwynt A, a ni'n gallu gweld y graddiant yw graddiant y tangiad yn y pwynt dotiog coch yma, un ochr ar ochr arall. Felly uchafbwynt yn uchafbwynt lleol caeth, lle mae'r ffwythiant yn cynyddu o'r chwith ac yn mynd yn llai ar ochr dde, negatif ar ochr dde. Gwelwn bod y graddiant y chwith o'r pwynt yn positif ac i'r dde yn negatif. Graddiant yn positif, mae'n mynd lan rhyw. Graddiant yn negatif, mae'n dod lawr y rhyw. Felly mae gennym y pwynt arhosol, i chwith y pwynt arhosol, ac i'r dde, neu cyn ni ac ar ôl ni, cyn i ni gyrraedd y pwynt arhosol, mae graddiant yn positif, mae'n 0 ar y pwynt arhosol, a mae'n negatif wedyn. Felly mae'r graddiant yn mynd o fod yn positif, i fod yn 0, i fod yn negatif. Felly ni'n siarad am, ni gael graddiant y ffwynthiant, mae'r graddiant ei hunan yn leihol. Mae fe'n mynd o positif i 0 i negatif. Yr isafbwynt oedd B, dyna pwynt B. A ni'n gweld ar y pwynt arhosol, mae'r llinell yn llorweddol, tangiad yn llorweddol. Cyn y pwynt arhosol, mae'r graddiant yn negatif. Wedi'r pwynt arhosol, mae'r graddiant yn positif. Gwelwn bod y graddiant i'r chwith yn negatif ac i'r dde mae e'n positif. Felly dyna beth sydd gyda ni. Chwith, pwynt arhosol dde, neu cyn ar y pwynt ar ôl. Mae e'n negatif cyn, 0 ac wedyn positif. Felly mae'r graddiant ei hunan, y graddiant, pa mor serth yw e, yn mynd o negatif i 0 i positif. Felly mae'r graddiant ei hunan yn gynyddol. Pwynt ffurfdro arhosol, felly chi'n gweld yna'r pwynt ffurfdro A, C, dyna ni yma, cyn cyrraedd i'r chwith, mae e'n positif, graddiant yn positif, mae'n lleihau nes bod e'n 0, wedyn mae'n cynyddu eto i fod yn positif. Felly dyna beth oedd dynnu. I'r chwith yn positif ac i'r dde yn positif. Cofiwch ni gallu cael pwynt ffurfdro ffordd arall o gwmpas. Felly mae cyn yn positif, 0 ac ar ôl yn positif. Felly mae'r graddiant yn positif, mae'n lleihau i fod yn 0, wedyn mae fe'n cynyddu, ni'n gallu cael y ffordd arall o gwmpas, i fod yn positif eto. Mae graddiant yn lleihol i'r chwith o'r pwynt
Achos mae fe'n dod o positif i 0, felly mae fe'n goffod lleihau. Felly mae fe'n positif uchel, felly positif bach yn is 0 wedi mynd nôl yn positif ac yn gynyddol i'r dde o'r pwynt. Mae'n lleihau i fod yn 0 bod yn positif, a mae'n lleihau fod yn 0 wedyn yn cynyddu. Felly beth sydd gyda ni yma? Uchafbwynt, isafbwynt a'r pwynt ffurfdro. Felly graff y graddiant, mae fe'n positif, hynny yw mae fe uwchben yr uchelyn x, mae fe'n 0 a mae fe islaw yr uchelyn x. Yr isafbwynt, mae e'n negatif, felly mae'n negatif i ddechrau, mae fe'n 0 a mae fe'n positif, uwchben yr uchelyn x. A pwynt arhosol, pwynt ffurfdro, felly mae fe'n positif, mae fe'n dod yn 0 a wedyn mae fe'n mynd yn positif eto. Felly, graddiant ar y pwynt arhosol yn 0, 0 i'r 3. Dyna'r 3 pwynt, lle mae e'n 0. Ymddygiad y graddiant, beth sy'n digwydd i'r graddiant? Mae fe'n positif, mae fe'n 0, mae fe'n negatif. Felly mae'r graddiant yn lleihau. Ni gerffwythiant y graddiant. Mae graddiant yn yr isafbwynt, pan mae'n mynd hibio'r isafbwynt, mae'n gynyddol, mae fe'n negatif, mae fe'n 0, mae fe'n positif. Felly mae'r graddiant ei hunan yn gynyddol. Ar y pwynt ffurfdro, mae'n positif, mae fe'n lleihau i fod yn 0, wedyn mae fe'n cynyddu i fod yn positif eto. Na'r ffordd arall o gwmpas. Felly beth sy'n digwydd, dyna ni, mae'n dod lawr, mae'n positif, mae'n 0, mae'n negatif. Yr pwynt isafbwynt yn gynyddol, mae fe'n negatif i 0 i positif. A'r pwynt ffurfdro, mae'n dod lawr a wedyn mynd lan. Felly, bod yn positif, mae fe'n mynd i 0 a mae fe'n positif eto. Felly mae'n gorfod lleihau i fod yn positif a wedyn cynyddu eto. Felly beth sy'n digwydd i graddiant y graddiant? Hwna oedd y ffwythiant, hwna oedd graddiant y ffwythiant. Graddiant y graddiant nawr, ymddygiad y graddiant, mae e'n mynd o positif i 0 i negatif, mae'n leihhaol, felly mae'r graddiant yn negatif, felly mae d2 gyda dx sgwar nawr yn llai na 0. Ar y isafbwynt, mae fe'n mynd, y graddiant yn mynd o negatif i 0 i positif, felly mae'n gynyddol, felly mae graddiant y graddiant yn positif, felly d2 gyda dx sgwar yn fwy na 0. Ail differiad oedd d2 gyda dx sgwar, os chi'n cofio. A wedyn yn y pwynt ffurfdro, mae'r graddiant yn leihhaol, yn 0 ac yn gynyddol. Felly mae fe'n newid arwydd o gwmpas. Dwi ddim yn positif, mae fe'n newid arwydd o gwmpas y 0. Graddiant y graddiant yn 0 ac yn newid arwydd. Hwna'n bwysig i gofio. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.